Hare
Sai Maharaj, the Prabhupada
की जय। जय ओम विष्णुपाद परमहंस परिवार विचार्य स्तोत्र श्री श्रीमान शिव भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी महाराज की जय। अनंत कोटि वैष्णव की जय। नामाचार्य श्री हरिदास ठाकुर की जय। प्रेम से कहो श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासदि गौर भक्त श्री श्री राधा कृष्ण गोपिना श्याम कुंद राधा कुंद गिरि गोवर्धन की जय। श्री वृंदावन धाम की जय। श्री मायापुर धाम की जय। श्री जगन्नाथपुरी धाम की जय। तुलसी देवी भक्ति देवी की जय। जुगल देवी गंगा देवी की जय। सामने भक्त वृंद की जय। All glories to some devotees. All glories to some devotees. All glories to some devotees. Go Premanande. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare
We welcome everyone to ISKCON Tokyo. 今日は皆様、イスコン東京にようこそいらっしゃってくださいました。It's a great pleasure to welcome you here. 皆さんをこうしてお迎えできることを本当に嬉しく思います。Because we're doing so on behalf of our founder Acharya, His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. これは私たちの創立者、アチャーリア、A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupadaを代表して、こういうことをやっているからです。It was his idea and inspiration to start temples like this all over the world. でこのようなお寺を作ることが彼の理想であり、インスピレーションでもありました。He himself had been given inspiration from his spiritual teacher. 彼も彼のその精神の先生からインスピレーションをいただいたんですね。And he accepted the
instruction to spread Krishna consciousness in the West as his main duty in life. そしてその西洋の国々にこのクリシュナ意識を広めるというその使命を先生からいただいて、そしてそれを自分の人生の大きな使命として働いた方です。So whatever I say today is dedicated to his divine grace. だから私が今日これから言うお話はすべてDivine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami に捧げます。And of course, all of us have received some kind of direction or instruction in our life from time to time. もちろんその生きていく上でそのいろいろな、ね、教えや命令を人から受けたことがあると思います。And we know that we know possibly what our ideal life will look like. で、大体自分の理想の人生というものはどういうものかというのはちょっと考えることができるかもしれません。We also may have clear goals in mind for where we'd like to be in our life. あるいはその人生において何を達成したいかというね、そういう目標があるかもしれません。But we also may feel that it's very difficult to move towards those goals. その目的に向かって進んでいくのはすごく大変だと思っていらっしゃるかもしれません。Or to achieve the ideal of our life. 自分の理想の人生ですね。それを手に入れるのは大変難しいと思うかもしれません。Perhaps there are forces that are holding me back from moving forward towards my goals. そうやって自分の人生に向かって進む自分というのを押しとどめている力がどこかにあるのかもしれない。So, in the short talk that I'll give today, 今日の話は短いお話ですけれども、I'd like to mention what the Srimad Bhagavatam, one of the greatest of all bhakti literatures, tells us is a worthy goal. でそのシーマッド・バガヴタムというそのバクティの本なんですけれども、それは、そのバクティの本の中でも最高の本であって、その本の中で私たちのゴールというものはどういうものであるべきかということが書かれています。Because by hearing about it, maybe some of you would say, yes, this is a goal I'd like to work towards. でそれを聞くことによって、そうそう、これこそが私の、ね、人生の目的だって思われるようになる方がいるかもしれませんので。And for those of you who have already heard about the goal of the Srimad Bhagavatam and who are already pursuing it, もうすでにそのシーマッド・バガヴタムのゴールの話を聞いて、それを一生懸命そこに到達しようと頑張っている方。I would like to offer some encouragement that you give your full heart to this. で、そういう方にもその心からもうそういう修練をするということを皆さんに奨励したいと思っています。So in the Srimad Bhagavatam, the goal is given very clearly at the beginning. でシュリマッド・バガヴタムの中ではその最初の方にそのはっきりとした明確なゴールが示されています。Savai pumsam paro dharmo yato bhaktir hoksajai ahaitu ki apritiyata yama suprasidati. In this verse, この説の中では、which is spoken by Sutta Goswami, スタゴスワミという人がお話ししたんですけれども、the goal for human beings is given. で人間のゴールというものが示されています。And it is described in Sanskrit language as the parodharmo, meaning the ultimate goal for all human beings. でそこでパロダルモというサンスクリット語が使われていますけれども、それはすべての人間のための目的という意味です。And that is to achieve unmotivated and uninterrupted service to the Supreme Personality of Godhead, Krishna. それは最高人格主神クリシュナに対するその、物質的な動機のない一途な奉仕であるというふうに言われています。We all come from an original source. 私たちはみんなそのオリジナルの源からやってきています。This is mentioned in the Vedas, Janmadyasa yataha, that everything emanates from an original source. でそれはベーダの中にも書かれていますけれども、すべてのものはその最初のね、源から発祥したものだと。Some people have a vague idea of what that source might be. でその源が一体何かということについて曖昧な考えがある方も多くいらっしゃると思います。Some people say it's a chunk of matter that spontaneously exploded, and then that's our source. そしてその一つの物質が自動的にね、その爆発を遂げて、それがその源だと思っていらっしゃる方もいるかもしれない。Some people think, no, we're coming from a spiritual origin, but the spiritual origin is amorphous, it's impersonal.
で、またある人たちは、その私たちというのは、その精神的な、そういった源から来てるかもしれないけれども、その精神的な源というのは、その非人格的なもので人間ではないと思っている人もいらっしゃるかもしれない。But the Srimad Bhagavatam, which is our guiding authority for our organization, でシルマド・バガバタムという本は、私たちのこの組織を導いてくれる、そういう権威ある本ですけれども、says that our original source is intelligent. でその中で私たちのその一番の源というのは知性だということを言っています。Personal. そして人であると。And is all attractive. そしてすべて誰もが魅了されるものである。And the word that best describes this intelligent, all attractive person is Krishna. そしてその知性であり、誰もが惹かれるもの、そして、もう一つその誰もが惹かれる、そういう人格ですね、人ですね。その人の名前がクリシュナと言います。And so the verse says that the goal of life is to attain uninterrupted and unmotivated service to Krishna. だからこそ、その人生の目的というのは、そのクリシュナにその一途な思いを、そしてそういう意図を持ってクリシュナに使えるということが人生の目的であるというふうに言われています。And then the verse says, what will be the result of anyone who attains this goal? でそのゴールを獲得したら一体どういうふうになるんでしょうか。And that is that one will feel happy. それは自分の心の中に幸せが生まれてくるということです。So the Srimad Bhagavatam also says that just now, and I'm speaking to all of us in the room, we have a rare opportunity. でシルマッド・バガバタムは今ここにいらっしゃる皆さんに話してるんですけれどもね、私たちにはこの稀な機会が与えられていると。And also in the Bhagavad Gita, Krishna says the same thing. でバガバタ・ギータの中でもクリシュナは同じことを言っています。What is the rarest thing that you know in your じゃああ life? なたが知ってる中で一番稀なものというのは何でしょうか。 What rare thing do you have? どんな稀なものを持ってますか。 What does he have at home that's very rare? でお家にあるものですごく稀なもの、非常に珍しいもの。Maybe some jewelry, very rare, it's been passed down. なんかその家族からね、もらったその宝石とか、 Or some special scented oil that's 特別の香水 millions と of か、 years old. もう何百年前から続いてきたその香水とか、 Or some seikihan. 特別なお赤飯とか。 Special sacred rice. We can think about all the things that we may have in our lives that are rare. そうやって自分のその生活の中にあるその本当に稀なものですね。そのことをいろいろ考えることもできます。 And we say when they're rare, they're valuable. でそれが稀ということは結局それに価値があるということですよね。And so the Srimad Bhagavatam tells us something very encouraging. でシュリマッド・バガバタムは非常に私たちが希望の持てるお話をしてくれています。That as human beings, we have the rarest of opportunities. で人間として私たちはその人間という非常に稀な機会を持っているんだ。 It's not offered to everybody, それは全てのものにね、与えられた機会ではない。 at least not all at once. で、いっぺんにそう与えられたものではない。 You have to wait in line. そうやってちゃんと列に並んで、その順番が来るまで待たなきゃいけない、そういう機会なんですね。 For a long time. 長い間。So Srimad Bhagavatam in the Sanskrit says, Labvam sudurvamidam bahusambhavante manushamartadam anityam apihadira. This means that the manusha or the human life is extremely rare and you get it only after waiting for millions of births. で、シュリマッド・バガバタムの中には今のサンスクリットまであったように、その人間としての生というのは何百万年もの生を繰り返したその後でやっと得られるものだと、そのくらい稀なものだというふうに言われています。You can't get it just if you have political influence. You can't influence someone and say, give me a human body. 政治的なその影響力があったとしても、今ね、この自分にその人間としての生をくださいと言ってもそれはもらえない。You can't get it if you have a lot of money. たくさんお金があってももらえない。
He said, I'll pay extra, I'll take エ human クストラ body. のお金をあげますから、人間の性をくださいと言ってももらえない。The verse says, you get it as a gift. でそれはギフトとして、贈り物として与えられるものなんですね。 It comes to us in due course of time. それはやがて私たちのもとにやってくるものなんです。 Labham sudurlabham idam bahusambhavante means after many, many lifetimes. で何回もの生を繰り返した後でようやくやってくる。 And the Vedas say there are 8,400,000 species of life. でベーダの中ではその840万種ものさまざまな生命体がいるというふうに書かれています。 For any individual soul, the likely scenario is that we've been through all those different species. でそれぞれのその生命体、魂たちはそういったさまざまな種類の生命をこう通ってやってきた。 But in all those species, there's not the opportunity that we have as humans. でそういったさまざまな人間としてのその生の前のね、そのさまざまな生命というのは、この機会、私たちが人間として持っている機会というのは与えられていません。 The verse says, when you're a human, you have the opportunity to attain this highest goal. で人間としての生を受けて初めてこの最高のゴールを達成することができる。 But then it warns, it's not going to last forever. It's very temporary. でもそこで忠告しているのは、それは非常にかりそめのものであって、永遠に続くものではありません。 And therefore it says, you should be jira, you should take it very seriously. だからこそ本当に真剣にならなきゃいけない。 And if you take it seriously, then you will be successful. でそれを真剣にやれば成功を収めることができます。 Because Krishna says in the Bhagavad Gita, Tesham satati yuktanam pachitam pritipurvakam dadami puti yogam tam yenamam upayantite. If anyone takes this opportunity seriously, he says, I'll help. でクリシュナ・バガバダ・ギーターの中で、もしこの道を本当に真剣にやっていこうという人がいれば、私はその人を助けてあげるというふうにバガバダ・ギーターの中で言ってるんですね。 And then again, the Srimad Bhagavatam says the same thing. でシュリマド・バガバタの中でも同じことが言われていま And す。 this time it's Krishna speaking himself. でその時はクリシュナご自身がお話ししている言葉です。 But he says it in a slightly different way. ちょっと違った方法で言ってますね。 Nrideham adyam sulabham sudurlabham labham sukalpam gunakarnadaram ayanakulyena devasvateritam. He says that it's very rare what you've got in the human life. でこの人間としての生をもらったということは非常に稀だと。 And he says, your body あなたの体 is a ship. は船のようなものだ。 And it's a specially designed ship. でそれは特別にデザインされた船なんだ。 It's meant to take you across the ocean of the material world. で物質世界という大海を乗り切るための船である。 That's exactly why it's been given. だからこそそれが私たちに与えられたんですね。 And on your ship, you should have a captain. でその船にはキャプテンがいなきゃいけない。Means you should take help from teachers. だからその先生というものの助けを借りなきゃいけないということですね。 And also says you should have favorable winds. そしてその航海に適した風がなきゃいけない。 So you can be pushed across the ocean. 風に乗ってその大海を乗り切ることができるように。 Those favorable winds are the instructions of the scriptures like the Bhagavad Gita. そういう適した風というのはバガバダギータなどの中にあるその教えのことです。 So if you take the help of teachers and the scripture, then you can easily use this boat to go across the ocean of the material world. ですから先生やそういった本の知識の助けを借りることによってこの物質の大海を簡単に乗り切っていくことができます。 So every day we can remember the rarity of the opportunity that we have. で毎日ね、自分がどんなにこんなに素晴らしい稀なね、生をもらったかということをいつも思い出さなきゃいけない。 We've been given the best technology that's available in this world. この世の中でもう手に入れることのできる一番最高のテクノロジーを与えられたわけですから。It's better than even iPhone 10. iPhone 10よりももっといいでしょう。And it's more complex. もっともっと複雑なものですね。And it's specifically been given to us to attain the goal.
で、それは特に私たちにそのゴールを獲得するためにもらったものなんですね、この聖というのは。We can feel very happy that we've been given this chance. このチャンスを与えられたということにね、感謝しなければいけない。And we can amass, collect our motivation. そして、その私たちのその意図、そのどうしたいのかということをね、ちゃんと思い出さなきゃいけない。And isn't it true, even though we have this opportunity, sometimes it feels like it's hard to get our boat moving? こういう機会を与えられたとしてもね、その船を航海するのにちょっと大変だって思う時もありますよね。Yes? Say yes. Yes. So, the teachers of Bhakti tell us that we should have certain attitudes in order to help us use this boat. で、そのバクティの先生たちは、この船を出すにはやっぱりある特定のね、そういう態度を持たなきゃいけないというふうに教えています。So Rupa Goswami says, first of all, that don't worry where you start from. で、ルパゴスワミがおっしゃってるのは、Stick with art. あるだけ覚えてればいいです。NFK はちょっと言うの難しいですから。ARK, NFK. ARK と NFK。Our teachers are making it very simple for us. で、それで私たちの先生はその過程を非常に簡単なものにして私たちに示してくださってるんですね。So if we take time every day to remember Krishna, で、毎日時間をとってクリシュナのことを思い出せば、and you try to never forget him, そしてクリシュナのことを決して忘れないような努力をすれば、then Krishna will help from within the heart. クリシュナは心の中から私たちを助けてくださいます。 And even if you do it wrong, で、たとえ間違ってやっても、Krishna will still help you. クリシュナはそれでも助けてください There ま are す。 plenty of examples of devotees who started in the wrong way. で、そのディボーティー、献身者の中でもね、誤ってこう始めた人もたくさんいます。But at least they started. でも彼らは少なくとも始めましたよね。
For instance, Juva Maharaj. 例えば、ジュルバ・マハラージ。 He was a little boy. 彼は小さい男の子だったんです He ね。 got really mad at his father. で、お父さんのことを非常にお父さんに怒ってた。 So he ran away from home. で、うちから家出したわけです。 But he had a special desire in his heart しかし彼の心の中には特別な願いを持っていました。望みを持っていました。 to get a kingdom bigger than his father. で、お父さんよりももっと大きな王国が欲しいと。 And it was in the mood that I'll show him. で、それはね、彼のムードっていうのはもうお父さんに自分のその素晴らしさを見せつけてあげようという、そういう気持ちだったんですね。 My mother used to tell me, never underestimate the power of I'll show them. 私のお母さんはね、そういう気持ち、もう何とかしてあなたを超えて私の凄さを見せてやるって、そういう気持ちをね、侮ってはいけないというふうに言いました。 Even though his motivation wasn't pure. 彼のその動機は純粋なものではなかったんですけれども、 Because it was towards the right goal. でもそのゴールが正しい方向に向いていた。 When he ran away from home, 家出したときに headed for the forest 森の方に行ったんですね。 with no idea how to find God. で、神を見つけるのはどうしていいか全く何の考えもでなかった。 And he was going to ask God, give me a big kingdom. で、神様に自分に大きなその王国をくださいってお願いするつもりだったんです。 Twice as big, 3 times as お big as 父 my さんよりも father. 2倍も3倍も大きい、そういう王国が欲しいと。 But because he was going to ask Krishna for this, でもそれをクリシュナに頼もうとしたわけです。 Krishna helped him. だからクリシュナが助けてくれた。 Halfway to the forest, he met a guru. で、森に行く途中でグルに出会ったんですね。 And the question arises in the Srimad Bhagavatam, how did he meet his guru? で、そのシューマッバーガータムの中で、なんで彼はそこでグルに会ったんですかという質問が出ています。Before I continue, I'd like to say a few words about our Pujari. で、ちょっとそのお話の前に私たちのプジャーリのことについてお話します。 Harigana Prabhu is offering his obeisance to the deities because he's catching a flight now. で、ハリガナプロブはこれから飛行機に乗ってお家に帰るので今ご指導にお And I 願いしま just す。 want to tell you a quick realization I had about him. で、彼のことについて考えたことがありますので、ちょっと。 The other day, I had the great opportunity to have lunch with him. で、彼とこの間ね、一緒にランチをするそういう機会がありま We した。 talked for a couple hours, で、2時間ぐらい話したんですけれども、 but all he talked about was how to serve Krishna, で、彼が話したことはすべて、 how どう to, やったらそのクリスチャ how ン to 使える make かという things こ for とですね。 Krishna, how ク to リスチャンの cook ために things 何 for を作るか、 Krishna, どういうこと how を to どう make いう the 食べ standard 物 for を作 Krishna るか、 higher. で、クリスチャンのその奉仕のスタンダードをどうやったら高くできるか。 And when I walked away that day, which is a few days ago, I thought, I have much more deep appreciation for Krishna and Radha Govinda で、 especially. そのお話が終わった後でね、自分で考えてみたら、私はやっぱりそのご心臓のこと、ラダクリシュナのこと、ラダゴビンダのこと、そしてクリシュナ意識のことについて、もっともっとね、深いその感謝の気持ちが彼の影響によって考えられる。 And when I woke up the next morning, I thought, this is the principle of Krishna consciousness, that we get more from the devotees of Krishna than we do from approaching Krishna directly. で、それをその次の日の朝考えたときに、私たちはね、そのいろんなことをクリシュナのディボーティー、クリシュナに使える人から学ぶんであって、私たちが直接クリシュナからいただくものではないというふうに感じました。 So I know I'm embarrassing him right now, もちろんちょっと彼、恥ずかしがってますけど。 but it's my duty to give heartfelt appreciation. でもそうやって私は本当に心からの感謝を彼に捧げたいと思っています。それが私の義務だと思っています。 Is wanted and needed all over the world. で、彼は世界中でね、みんな彼に来てほしいんですね。 But when Nirkula called him and asked him to come here to Tokyo because of the need that we had, でもニラクーラさんが電話をして、この東京に来てくださいという電話をしたんですね。で、東京では誰かそういうプジャーリが必要な時だったんです。 he said, I'm so busy, I have so many places to 私はす go. ごく忙しいし、いろんなところに行かなきゃいけない。 And she started telling him about the beauty of the deities here. でもここの DT のその素晴らしい美しい姿のことを彼にお話ししたら、 And then he, oh, all right. めっちゃさすがに来ます。 And since he's been here, many devotees have told me their desire to worship Radha Govinda has increased. で、彼がここに来てから、ラダゴビンダを崇拝するその望みがね、もっともっと高まったというふうに多くのキャン者が証言していま Prabhu, す。 you've made a strong impression here, a good strong impression. で、ハリガナプロブはここに大きな素晴らしい印象をたくさん残してくださいまし All た。 of us owe you a debt of gratitude.
で私たちは本当にその感謝の気持ちを示したいと思ってい We ます。 pray that you're safe in all your travels. で、その安全に旅をしていただきたいと思い You ます。 may always stay healthy, そしていつも健康でありますように、 live long, 長生きができますように。 and please come back as soon as possible. ありがとうございます。That's the only Japanese I learned. ありがとうございますが知りませんから。 Wish him well with his new And we wish him well with his new business. Where he's creating a business in Mexico for massive distribution of prasad. で彼はそのメキシコでもってプサーダムを配る、たくさん配る、大量に配る、そういうプログラムを計画してます。 Please send us many cakes and bread. 私たちにたくさんケーキとパンを送ってくださいますように。 I'm so sorry to interrupt the class. My sister, my god sister. Both of you, my brother, my Russian brother. My Japanese. Sama. Sama. The Paswini Sama. Not Chan, not San. Sama. Everyone give him an embrace. Hare Krishna. And of course, can I give you a hug, Prabhuji? So Dhruva Maharaj got a guru and proper guidance because he had a strong desire in his heart. ドゥルバ・マハラジは心の中に強い願いを持っていたためにグルと出会うことができたんですね。 And he attained his goal. そして自分の目的を達成することができた。 And when our Srila Prabhupada left India to come to America and then Japan, でシューラ・プラバパードがインドを立ってアメリカや日本にいらしたときに he had the same burning desire as 同じ Dhruva よう Maharaj. なその焼けるような思いがあったんですね。 Only his desire was based on pleasing his spiritual master, で彼の望みというのはその彼のスピリチュアルマスターの命令によるものでした。 but because the desire was so strong, しかし彼の思いというのがあまりにも強かったので even though he had no idea how Krishna consciousness, how he could spread Krishna このクリ consciousness, シュナ意識をね、この西洋でどうやってその広めていくかというもう考えつきもしなかった。 Krishna made all arrangements し for かし him. クリシュナはそのアレンジメントをやってくださいました。 Please visualize how he left India for the first time で最初にね、そのインドから立ったその様子をちょっと思い起こしてみてください。 on a ship that was meant not for passengers but for cargo. その貨物船だったんですね、客船ではなくて。 And only a few people went to see him off. で、彼にその別れを告げたのはほんの2、3人の人でした。 He had no money, お金もなかった。 no credit cards, クレジットカードもなかった。 no Suica card, スイカのカードもなかった。 nothing. 何もなかったんですね。 Just some Bhagavatams バーガバタムだけを持ってい and ま this した。 burning desire. そしてその焼けるような思い、それがあったんですね。 And he got on the boat and he came. そして船に乗ってここに来てくださいました。 And so all of us have this boat of the human body. で私たちはこの人間の体という船を持っています。 And we have very little time. で時間もあまりありません。 And if we can get that same spirit that Prabhupada had, でプロバパートが持っていらしたような同じその思いを持つことができれ it ば、 may not be on the same scale, もしかしたら同じね、その大きさでないかもしれないけれども、 but it's in the same mood. でも同じムード。 Prabhupada caught the Jaladuta boat. で、プロバパートはジャラドゥータという船で来たんですね。 And we all have our own Jaladuta to で catch. 私たちはそれぞれそのジャラドゥータの船を持ってるはずなんです。 Is that point at which we realize that we have to take a risk. でその危険を冒してもね、その船に乗らなきゃいけない。
mega sacrifice でそうやって犠牲を払わなきゃいけない。 to take advantage of this rare human body that we have この稀な人間としての体を使うために、 and to move forward in our practice of Krishna そ consciousness. してクリシュナ意識を学んでいく、それが前進するために。 So I've said two things so far, and that is that we should realize again and again the rarity of the opportunity. で今日2つのことのお話をしましたけれども、その一つはこの私たちには人間の体というね、この素晴らしい稀な機会を与えられているという。 Remember every day, every minute that we have an opportunity in front of us. で毎日毎瞬間私たちにはその機会があるんだということをいつも思い出してほしい。 And that we're already in the boat. All we have to do is take advantage of it. で私たちはもうすでにボートに乗ってるわけですから、それを使わなきゃいけないということですね。 And the second thing I've said is that we have to amass our motivation, アマス。 collect. で私たちは自分のその意図、自分の望みですね、そういうものを作っていかなきゃいけない、持っていかなきゃいけない。 One way or another, we have to pull together our motivation to use this boat. でこの船をどうやったら自分がね、自分使うことができるかというそういう意図ですね、そういうものを持っていかなきゃいけない。 From wherever you can get it, でその get 意 it. 図っていうのはどこから来てもいいんですけれども、 And the third thing is to find your niche, find your place in the practice of Krishna そして consciousness. クリシュナ意識を学んでいく上で、自分がやりたいところ、できるところ、そういうところをね、探さなきゃいけない。 There's a saying in America that every pot has its lid. でアメリカの英語の言葉でね、あるんですけれども、一つ一つのそのお鍋っていうのは必ずそれに合った蓋があると。 Sometimes you have a pot and you're going through all the lids to see which one で、 fits. お鍋がたくさんあってもね、どのお鍋にこの蓋が合うかわからない。 You go 5, 10, and then 11th one, I go, oh, that fits. That's the lid for this pot. で、それでたくさん15、20もあればね、結局最終的にこれだけこのお鍋にぴったりだというのをね、探すことができるかもしれ So ない。 Krishna has a special place for every single one of us in his service. だからクリシュナはクリシュナへの奉仕の中にそれぞれあなたたちそれぞれ一人一人のための奉仕の機会が与えてくれてるんですね。 And if we pray very deeply and we become motivated to serve Krishna somehow or other, そしてクリシュナに心から、そしてどうしてもそのクリシュナに使いたいというそういう強い思いを持つことによって、そうすることによってクリシュナに使えることができます。 Krishna will show us what our special place is in his service. クリシュナは彼への奉仕の中で自分はどんなスペシャルな場所にあるのかということを教えてくれます。 And this is the real satisfaction of それこ life. そが私たちのその人生の本当の満足ですね。 So our founder, Acharya Srila Prabhupada, kindly formed this society. で創立者アチャーリーのシュリラ・パバパトはこの組織を私たちに作ってくださいました。 But we have to find our own motivation. でも私たちは自分のその動機というのをね、自分で探していかなきゃいけない。 Every one of us has to catch our own Jaladuta. でそれぞれ一人一人がそれぞれのジャラドゥータに乗っていかなきゃいけない。 And if we do that, then Krishna will open the opportunity for us as wide as the universe. そうすることによってクリシュナはその宇宙と同じような大きな、ね、機会というものを私たちに与えてくださいます。And now I'll just take a couple reflections. で今のお話を聞いて思ったこと、感じたことありましたらどうぞ。That means anything you heard that's stuck in your mind. でそれでその感想というのは今日聞いたお話の中で心に残ったこと。 We'll take 3 altogether. 3人の方。 1. ARC and NFK. Arc. Everyone say arc. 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 Yes, always remember Krishna. いつもクリシュナのことを思い出している。 Somehow or other, fix your mind on Krishna. でそうやって何とかしてクリシュナにその、マインドをね、固定させてるっていうことですね。 Remember somebody else who's very motivated to hear about Krishna. で、クリシュナのことをいつも聞きたいと思っている人、その人のことを思い出せばいい。 And try to emulate or imitate what they do. そして彼らのやってる真似をすればいい。 Maybe I don't have so much taste. で、私自分自身にはね、そういう味わいはないかもしれない。 But if I think of somebody else who does, でも、もしそういうふうにそういう味わいを持っている人がいたら、 you say, I'll just be like them. 彼のようになればいい。
then by following in their footsteps, you'll also develop a そ taste. して彼らの足跡に従うことによってあなた方も私たちもその味わいを獲得することができます。 There's no one way or stereotyped way to remember Krishna. で、クリシュナを思い出すにはね、その一つの方法しかあるというわけではありません。 You have to be inventive. で、自分でね、いろんな方法で発明していかなきゃいけない。発見していかなきゃいけない。 Do whatever you can to always remember も Krishna. うクリシュナをいつも思い出すためには何でもできることをすればいいんですね。 And if you ever get a tattoo, でもしタトゥー入れ墨をね、するとしたら、 which I don't recommend, 勧められませんけど、 you can put arc. 赤の入れ墨がいいんじゃないでしょうか。 And number 2, reflection. What's the second? Yes. When we have a strong desire to serve Krishna, Krishna makes the arrangement to meet the Guru. Yes. でクリシュナに会いたいと思えば、クリシュナは私たちにそのグルに会うチャンスを与えてくれる。 Also, all your abilities will rise to meet your strong desire. そして自分の能力というのもその自分の目的にその見合ったように高まってくる。 And if you can make that desire very hot, like red hot, その望みをね、その真っ赤に燃えるように熱くしたら、 even if you live in a far-flung place, どんな遠くに住んでいたとしても、 you'll start to see things happen in your life いろ that んなこ Krishna's とがね、 arranged. その自分の人生の中に起こってきて、その自分の望みを叶えられるようになってくる。 And even if you live in the middle of association of ある devotees, いはそのディボーティーの交際の中に、その真っ只中に生きていたとしても、 if the desire in your heart is not strong, you won't be able to take advantage. でもその自分の心の望みというのが強くなければ、それをうまく使うことはできません。 So just like when you have a fire, a stove in your house, you have to keep the flame burning. で例えばその家にね、ストーブがある場合には、その火をずっと起こし続けなきゃいけない。 Somehow put more fuel there so the fire becomes hotter and 火 hotter. をずっと燃やすには、そこに燃料をくべなきゃいけないんですよね。 And then one more reflection. もう一つ Yes? Find out the own Jaladuta. Find your own jala. You have to catch your own で jaladuta. 自分のね、ジャラドゥータを探さなきゃいけない。 自 Don't, 分のジャラドゥータに乗らな don't きゃい go けな away い。 now. You're coming like that, right? He has a reflection too. He has a reflection and Happy Kugu. When are you coming back? Okay, I'm counting right now. I have an Apple Watch. I'm going to use it to count. Go ahead. 2 minutes is checked off. So, catching your own jaladuta is very exciting. 自分のジャラドゥータに乗るっていうのは非常にエキサイティングなことですね。 Prabhupada pointed out to us that he said, you've used millions of lifetimes to try to find happiness in the material world. で何百万ものその生を経てこの世の中に幸せを見つけてきた。 By the way, did it work? でもそれちゃんとできました？幸せ見つかりました？ Never works. いや、見つからないですね。 So use this one life, just one life. だからこの一つの生だけでいいです。この Give it この一生 completely だけでいいから、 to help Lord Chaitanya spread the 完 sanctity. 全にそのチェイタニア・マハプラブーのこの運動を広めるために使ってみませんか？ Try. Just try this one thing. ただやってみてください。それだけやってみてほしいと思い And ます。 find a place where there's a gap, where you can fill the gap. You can do something to help Lord Chaitanya's movement. そしてそのギャップを見つけて、自分がそこに入り込んで、そのチェイタニア・マハプラブーの運動を推し進めていける、そういうところをね、入れるところを見つければいいわけです。 And remember how Prabhupada walked down to that dock and caught the Jaladuta. で、プラバパートはその桟橋を歩いて、そのジャラデータに乗ったわけですね。 And then, in our own way, we should try to do that. で、私たちもその自分ができるようにして、そういう同じことをすればいい。 But it's also something we can do every day. でもまた、毎日毎日できることもあります。 It's not just a once in a lifetime. これはその一生に一度だけのチャンスでもないんです But ね。 every day there's a Jaladuta to 毎 catch. 日毎日そのジャラデータに乗ればいい。 And if we can
rise to that occasion, even if we don't know what's going to happen. でどんなことが起こるかはわからないけれども、その機会をちゃんと使うことができれば、 Then Krishna will help us in ways that we can never imagine. で自分が想像を絶するような方法でクリシュナは私たちを助けてくださいま But す。 it doesn't happen until we take the risk. でも本当に自分でその危険を冒す準備ができなければね、できていなければそれは起こりません。 A leap of faith means そのどこから落ちる。 you jump first and hope the net comes later. ですからこのジャンプをしてね、その下にをちゃんとネットがあって自分を助けるというそういう強いその信じる気持ちを持ってジャンプするってこと。 We can start with little jumps, small 小 things. さい小さいジャンプから始めても構いません。 And you see that Krishna will ク be リシュナ there. が必ずそこにいて自分をキャッチしてくれる。 And then we can take bigger and そ bigger したら jumps. だんだんその大きなジャンプをね、高いところからジ This ャンプ is す an るようになるんです exciting ね life. それこそがもうワクワクするような人生ですよね。 Boring life means to play it safe. その飽き飽きしたような人生というのはもう安全なところで自分がそこでずっととどまっている状態。 Thank you, Madhu. So that was 3 reflections. はい、3つ感想をいただきましたね。 And it's been 3 minutes, but I hear him coming. 3分したのにアナンタさん来ない。 So, is that it? Okay. 待ってましたよ。 Well, recently, Indians are different. in a conversation I had with His Holiness Bhanu Swami and Kavichandra Swami, 最近カビチャンドラスワミとバヌスワミとお話をしました。 we were discussing the dynamic of the Tokyo temple. その中でその東京のお寺のダイナミックについて話したんですけれども、 And we spontaneously began to speak about Ananta Gauranga together でその時にアナンタゴランガさんのお話が出てきました。 to appreciate the fact that he has taken so much responsibility. でここでもって責任をもう一気に背負っていらっしゃる。 I've personally seen how he takes on many, many different kinds of anxieties. でそうやって私も個人的にね、彼がその様々なその悩みを一手に引き受けてるのを見ました。 And Kavichandra Maharaj was saying to me, he said, it's such a stressful position to take responsibility on your head. で、カビチャンドラマハラジもね、そうやってその全ての責任を自分の肩に背負うというのは非常に大変なことだというふうにおっしゃってました。 We were thinking about why would somebody do that? で誰が一体そんな大変なことをね、するんだろうかっていうふうに考えたら、 It's a very difficult thing to take responsibility. でそういうふうに責任を取るということは非常に困難なことです。 You never get a moment of peace. もう本当にその心がね、静まる余裕もない。 Everything comes back to you. 自分の心が静まったら他のところからまたどんどん You 言わ wake れ up る in わ the けですから morning ね。 thinking about how to solve で problems. 朝起きてその問題をどうやって解決しようかということを考えな Throughout きゃい the けない。 day, your phone 一 rings. 日中電話は鳴りっぱなしだし、 You hear line. っていうのも来ますね。 And people are texting you, でテキストも来ますし、 and you have to make decisions. でそうやっていろんなことを決めていかなきゃいけない。 But there's great reward in this. しかしそこには大きなその見返りがあります。 Just like diamonds, they're created under the pressure of the earth. でダイヤモンドができるのはその地中のそのプレッシャーによってダイヤモンドができるんですね。 Over millions of years, under billions of pounds of pressure, the carbon, it becomes this beautiful stone. その石炭がもう本当にたくさんの大きなプレッシャーを受けて、その何百年もの間地球の中に眠っていて、そして初めてダイヤモンドができるわけですね。So the three of us, that is Bhanu Swami, Kavichandra Swami, and myself, で、私とバヌスワミとカビチャンドラスワミ3人が decided that we'd like to show special appreciation for Ananta Gauranga. アナンタゴランガさんにその感謝の意を表したいと思っています。 So we created a certificate. で、ここにちょっと証書を作りました。 And all three of the aforementioned, two of them devotees, one of them a regular person, signed it.
その3人の方と、もう1人の方がサインしてあります。At the top it says Certificate of Appreciation. これは、感謝状。 The rest is a little smaller. In grateful recognition Well, that's in gratitude その感謝の念を表しまして、for his outstanding service to ISKCON Tokyo, 彼のISKCON東京への尽力に感謝して、we hereby present Ananta Gauranga Das ここにアナンタ・ゴーランガダスさんに with his certificate of appreciation この感謝状を、呈します。on April 15th, 2018. 2018年4月15日。It's signed by Banaswamy, Kavichandra Swami, and Vaisheshika Das. バナスワミ、カビチャンジュワスワミ、バイシェシェカダスのサインが入っています。It has a seal of excellence here, で、ここにそういうシールが貼ってありますね。and it also has the ISKCON logo and seal on the other side. で、もう一つの方にはISKCONのロゴとシールが貼ってあります。So Ananta Gauranga Prabhu, on behalf of these three devotees, I very happily present you on this day in front of the deities and in front of all the devotees the certificate of appreciation. If you'd please come up and accept it, we'd be very appreciative of ourselves. で、この証書を、この最後の代表として、信者の前で、自分の前で、お渡しします。And of course, no person works in isolation. 誰もね、その一人で働くことはできません。Everyone is working as a team here. 誰もがやっぱりチームとして一緒に働いています。And everyone contributes something to the team. 誰もがね、その少しでもいいからそのチームに何かこう力をこう Hold on, 協力する。ちょっと待ってください。Over the last few days, I've had some opportunities to talk to Ananta Gauranga Prabhu for long periods of time. で、ここ2、3日、アナンタ・ゴーランガ・プラブと長い時間いろんなお話をしました。And what I most appreciated in our talks で、その中で私が非常に高く評価したものは、is his ability to appreciate something about every devotee で in this 彼 community. がこのコミュニティのそれぞれのディボーティのいいところっていうのをね、ちゃんと知っててそれを感謝してると。Despite the fact that when we all come together as a team, で、この私たちはみんな一緒にそのチームになっている。there are going to be differences of opinion. もちろんその中には意見の違いもあるでしょう。 But the duty of those who are taking responsibility しかしその責任を持っている人、その人がやらなきゃいけないということというのは、 to see beyond the differences その違いを見て、 and to see how to connect everyone そしてその違いの上をちゃんと見てね、そういう人たちをどういうふうに一緒につなげていったらいいのかということを考えなきゃいけない。as a team. チームとして。So, equal appreciation to all the devotees here at ISKCON Tokyo. で、ここのISKCON東京のそのディボーティの皆様にも同じようなその感謝をいたします。 Every one of you have a great abilities to add, great talents to add to the で、 sacred それぞれ community. 皆様がね、その才能を持っていらして、その才能を集めてこの大きなチームになることができるわけですから。 And just like an orchestra, when they all come together, all the different instruments, で、そのオーケストラのようにね、そのさまざまな人がさまざまな楽器を持ってこう集まってオーケストラになるわけですよ it ね。 creates some beautiful そうす music. ると素晴らしい音楽が生まれる。 And Krishna doesn't necessarily care for the volume of the result. で、クリシュナっていうのはね、その結果がどんなに大きいものかということに、それにはあまりそれはどうでもいいですね。But he's especially impressed with the ways that we sacrifice so that we can work together. でも、それぞれが犠牲を払って一緒に働くで、そういうことにクリシュナは感謝するんですね。 Because that's not an ordinary thing. で、それはそういうことは普通なことではないか
that requires being transcendental. それは超越的であるということが必要になるんです People ね。 do it in corporations で、それはその会社の中でもそうです。 because if they don't, they won't get paid. で、もちろん会社の中でそれをやらなければお給料も払ってもらえ But ない。 in volunteer organizations, we depend on our ability to become selfless and transcendental. で、その非営利団体の中ではね、やっぱりその自分のわがままを通さずにみんなで一緒にやらなきゃいけない。 So I've been working in Silicon Valley for many years, almost 20 years now. 私はそのシリコンバリーでもうここ20年くらいその中で働いてますけれども、 And I can see that there's always a reward when we work together. そうやってみんなで一緒に働いたら必ず見返りがあるということを学びました。 So there's a special prayer to Shri Radha Govinda, Shri Tagore Sundar, Jagannath Baladev, Subhadra, and Srila Prabhupada. で、これからそのシュラ・パワパ、ジャガナタ、ゴスワミ、バラデブ、スバジャ、ラダ・ゴビンダ、ゴニタイに特別なお祈りをいたします。 To empower all the devotees here at ISKCON Tokyo で、イスコン東京にいるディボティの皆様に力を与えられますように。 to work together in cooperation そして協力して一緒に働いていかれますように。 to please Lord Chaitanya チェイタニア神を喜ばせるために、 by spreading his movement. この運動を広めることによって。 Om Tat Sat. Anybody who agrees with this, the idea of this prayer, please say Hare Krishna. この考えに同意する人はハリクシナと言ってくだ Please さ say い。 Hare Krishna louder. Hare Krishna! Thank you very much. And yes, Jai Shri. and without a partner by one side as a temple president, もうテンプルプレゼントとしてやっぱりパートナーがね、そばにいるパートナーがいなきゃいけないで as すよね。 Nirkula is so appropriately reminding me, で、ニュークラさんは私にそのことを思い出させてくれましたけれども、 it would be impossible to stay sane. で本当にもうね、正気でいられない一人だけだよね。 So to Jayashri, who also becomes a lightning rod for all the anxiety that comes through, そのジャヤシュリさんもその雷のようにね、さまざまなそのいろんな問題にも立ち向かっていく人ですけれども、 and who works cooperatively with Ananta Gauranga そしてあ to なたゴーランガさんに協力して一緒に働いて assist いらっしゃ him い in ます。 so many services. で、いろんな方針を助けていますね。 We give our deepest appreciation. 彼女にも心から感謝いたします。 Where is she? Serving somewhere. She's serving somewhere. Thanks to Jayashri. And now we've come to the happiest time of the whole day. じゃあ今日は一日で一番楽しい時、 But before we do, we have a few words from Ananta Gauranga. その前にあなたゴーランガさんから一言。 So, thank you very much for giving me this opportunity. でこの機会をいただいたことにとても感謝しております。 And we had several discussions in last couple of days. で、ここ2、3日いろんなお話をしましたけれども、 And we discussed about each devotee それぞれのディボティについて話したんですね。 and how precious and how important service they are doing. そしてそれぞれ一人一人の皆さんが非常に素晴らしくて重要なものだと。 And we were surprised when we were discussing that all the devotees who are doing service here, そしてそのさまざまな皆さん一人がどのような奉仕をしているかということをこう話すにつれてちょっと驚いた。 that all the gents who are working, All the what? Prabhus, they are working. で、ここで働いている方々皆さんは、 They are working in office ここで働いてもいながら、そしてオフィスでも働いている。仕事も持っている。 and all the Matajis, they are supporting their husbands and their family. で、そういう人をそのマタジ、奥さんたちが一生懸命支えている。 But still, they find out time to do service in temple. それでもそのテンプルに来てね、
さまざまな奉仕をする時間を持っている。And I told all of them that how all the Matajis, they are going out of the way to serve the temple. そうやって自分のね、そのいつものそのやること以上にね、そのテンプルの奉仕をしていらっしゃる皆 And さんが。means all of them are always ready to do more. そして皆さんももっともっとやる準備がいつもできている。And we also discuss like how small the congregation is. で、この檀家じゃなくてこの集まりがちょっと小さいですけれども、But still we are maintaining this temple in world's costliest city. それでもこの非常に高いね、住むのに高い町の中でこのテンプルを維持していくことができている。Not only the devotees here, ここにいらっしゃるディボティたちだけでなくて、but we also have a lot of people who are supporting us. で私たちを支えてくださっているもっとたくさんのその人たちもいるんですね。And then we concluded that like, it's because of intense faith and determination of all of us that we are able to serve Sri Sri Radha Govinda. でその皆さんのお力のおかげで、そしてその皆さんのその信仰のおかげで、このシューシーラーダ・ゴビンダに使えることができます。So I take this opportunity to thank each and every one of you. ですから、この機会にそれぞれの皆さん一人一人に感謝の意を表したいと思います。For all your hard work and all the services. で皆さんの奉仕とその一生懸命働いてくれる気持ちというものに感謝します。And we have to do a lot more. もちろんもっといろんなことをやらなければいけませんけれども、And we have to bring more people. もっとたくさんの人をね、連れてこなきゃいけないけれども。So let's work together to satisfy Srila Prabhupada and our senior Vaishnava, all their desires. で、そのシューラ・パーババダを喜ばせるために皆さんと協力して一層頑張っていきたいと思います。And I take this opportunity to thank you, Satyadev Prabhu, Havi Prabhu. で、この機会にサチャデーバ・プラブとハビ・プラブにも感謝したいと思います。Nirukula Mataji, Mahabuna Mataji. ニルクラマタジ、それからマハグナにも感謝します。And Vaisheshika Prabhu もちろんバイシャシャカプラブにも感謝いたします。for coming to Japan 日本にこうして来ていただくということに。and giving us opportunity to serve them. そして私たちにそういう人たちに使える機会を与えてくださるということに感謝します。And also providing us very valuable time and guidance. そしてその貴重な時間を使って私たちに指導をしてくださしてくださることにも感謝いたします。And I personally like to thank Satyadev Prabhu. でも個人的にはサチャデーバ・プラブにも感謝の意を表したいと思います。Because I still remember the first day when I went to Nakano Temple. その中野のお寺でね、一番最初に会った時のことをまだ覚えてるからで I す。 still remember how he was alone in the temple and how we talked and discussed about the preaching and everything. そしてその中野のお寺で彼は一人でいたんですけれども、その時にね、このプリーチングのこと、そしてこの運動をどうやって広めていくかということをお話ししたことを覚えています。And how through all this journey he has guided all of us. そしてその私たちの旅を通じてね、私たちはみんな指導して一緒に連れて行ってくれました。And we've seen all the devotees in Japan. で日本のそのディボティの皆様はみんな、When they want to speak something that is very personal, 個人的なことを話したいときには、they can think of only Satyadev Prabhu. Satyadev Prabhu is here. We like to talk to him. で、サチャデーバ・プラブがここにいれば彼に話したいとみんな思ったと思います。So that is very important for all of us because we have so many things to talk to you. ですから私たちはいろんなことをお話ししたいから、私たちにとってもとても大切な人です。And I like to thank Havi Prabhu for coming to Japan. で、ハビさんにもこの日本に来ていただいて本当にありがとうと思っています。And when I went to call him, he was actually taking rest. で、その彼を今呼びに行ったんですけど、ちょっと休んでらしたんですね。And I woke him up. で、彼を起こして、And
I just requested him that if you come down, everybody will be very happy. で、来ていただければもうみんな大変喜びますから、どうぞお願いしますって言ったんですね。 And then he came before me here. そしたら彼は私よりも前にここにもう来てくださった。 So we understand how he is eager to make everybody happy. だから彼はいつもね、皆さんを幸せにしたいと思ってるということが分かると思います。 So thank you very much. どうもありがとうございます。 And I will also special thanks to Nirkula Mataji. それからニラクーラマタジにも特別に感謝したいと思います。 And she comes now here every year. で、毎年ね、日本に来ていただいていますけれども、 And I know I am taking a lot of guidance from her. で彼女からいろんなことを教えていただいています。 And all the Matajis also talking to her. で、マタジたちもその彼女とお話をして、 Because it's not easy to be a Mataji in this moment and take all the pressure. What was it? It's very difficult for a lady or Mataji to serve. その女性がね、そのマタジたちがここで使えるというのは非常に難しいことなので、 But Nirkula Mataji is always there for us. ニラクーラマタジはいつも私たちのためにここにいらしています。い So らしてくださいます。 when about Harigana Prabhu, when I talked with Nirkula Mataji that we want someone who can come in a couple of weeks. そのハリガーナプロブのこともね、そのニラクーラマタジさんを通じて、ここに来るような手配をしていただいたんですね。 And then Mataji said, okay, give me one day, I will find out. で、マタジが自分たちはそのブチャーに必要だと言ったときにね、じゃあ何とかしましょうと言ってくださった。 And on behalf of ISKCON Tokyo, she convinced Harigana Prabhu to come here. そしてイスコンジャパンを代表してね、ハリガーナさんを説得してここに来てもらったんですね。 And thank you very much for that. I mean, you can see how everybody loves Harigana Prabhu. で、そのみんなね、そのハリガーナプロブさんのことが大好きで、そうやってやっていただいたことにとても感謝しております。 And so it's because of you and your service that you came. So thank you very much. And last but not very, very important, Mahaguna Mataji. Because Mataji is translating all the classes. マハグラさんはすべてのクラスを全部通訳してくださっています。 I have translated couple of classes only. 私がやったのは本当1回か2回だけ。 And I know how difficult it is to focus. 1回2回やってみたことあるんですけど、トランスレーション通訳ってのはどれぐらい神経を使うかってことはわかります。 And how much anxiety it is to translate. そしてすごく不安もあるんですね。 That I should be transparent and I should convey the same thing to everybody. 言ったことと同じことを皆さんに伝えなきゃいけないわけです。 So Mahaguna Mataji is translating all the classes. Anytime we will say she is ready. もういつでもどんな時でもすぐに準備ができていて、すべてのクラスを訳してくださいました。She takes a lot of anxiety also by translation. でもとてもいろんな心配というか、もあったと思います。 And she is also for ISKCON Japan. She is also translating the disciple course to Japanese. デシャブルコースで、なんか、弟子コース。弟子コースっていうのも取ってらっしゃる。So she is now それ訳して translating. ますね。だけは訳してくださってるんですね。 So she's translating that to Japanese now. And next time, I hope when you come back, the translation will be complete. 今度来日してくださる時までにできているといいかなと思いますが、今その日本人の弟子のためのコースというのを訳してくださっています。 So when they come next time, we'll try to arrange some seminars that will be conducted by her. 今度いらっしゃってくださった時に、なんかそのためのセミナーを企画したいと思っています。 So that all the Japanese devotees and everybody can understand what's 日 happening in 本 this 人の world. 皆さんもみんなが理解できるように。 So her role in supporting us here or whenever she is in San Francisco, that time also is very, very important. ですから、マグラさんのその助力、そしてサンフランシスコにいらっしゃったんですね。それはとても重要なものです。 And I have not, I mean, everybody feels so comfortable with her
that you can approach her for anything. で、とても心地いいっていうか、とても気軽に、そしていつでも近づいて、お話をしていただくことができま And す。 she is always ready to support and help. で、いつでも助けてくださる、サポートをしてくださる準備ができています。 So thank you very much. And special thanks to his Vaisheshika Prabhu. もちろんそのバイシャシェカプロブには特別の感謝を持っております。 He is very busy in all his schedule で、もう彼は非常に忙しい方なんですね。 and he is invited all over the world. で、世界中でどこからでもその招待されている方なんですけれども、 But he took 2 weeks for Japan でも日本のために2週間も割いてくださいました。 and he is traveling various cities で、さまざまなその町々を行って、 and if he goes to any seminar or any lecture in other countries で他の国でそのセミナールとかレクチャーに出席なさると、 where he can go anytime. で彼はそういうとこどこでも行けるはずなんですけれども、 And thousands of guests and people are で waiting for him. そういうところではもう何千人ものゲストとかね、その観客の方が彼の話を聞くために集まります。 But he takes this special time for all of us to come to Japan. それでもその中を縫って彼はこの日本に来る時間を割いてくださいました。 And he gives a motivation and encouragement to each and everyone. そして私たち一人一人にその動機を与えてくださって、そして私たちを励ましてくださっています。 And just being with him, we feel different vibrations. で、彼と一緒にいるだけでね、その違うバイブレーションを皆さんが感じることができると思います。 Thank you very much, Vaisheshika. And I will also like to thank His Holiness Kalipata Swami Maharaj で、カビチャンジャスワミ・マハラージにも感謝の意を表したいと思っています。 and His Holiness Bhanu Swami そして Maharaj バヌスワミ・マハラージもそうですね。 because they both, though they are not here, but they are always in contact with everyone. で、彼らはここには常在していらっしゃいませんけれども、いつもディボティとのコンタクトを取ってくださっています。 And they are always thinking, both of them, like how they can help in Japan Yatra. お二人ともそのジャパンヤトラをね、どうやったらうまくいくようにできるかということをいつもね、考えていらっしゃいます。 So we have very strong support and encouragement team. で、私たちにはそういう非常に強いサポートとその励ましのチームがあるわけですね。 So our responsibility is to work together だから私たちがやらなきゃいけないことは一緒に協力し合って働くということです。 and just follow their guidance. そしてその彼らのガイダンスをいただいて、 So I thank you everyone here who gathered here で today. 今日ここに集まった皆様に感謝をいたします。 And I thank for each and every devotee of our yatra who So areして doing この as they can. でそしてこのヤトラの皆様一人一人に感謝をしています。 So I took longer time, ちょっと長く話しましたけれども、 but it was important to express our gratitude for all of these senior questions. で私たちがこの先輩のバイシナバにこの尊敬の感謝の念を表すことに時間をかけるということはとても大切だったと思います。 And I request all of you to please keep coming more. で皆様にまた何回も帰ってきてほしいとお願いしたいと思います。 And we try to do our best, but I know it's not the best. でもちろん最善を尽くしますけれども、ベストではないかもしれない。 So please forgive all of us for whatever offenses or gaps that we have in our services. だから私たちがその一生懸命やったんですけれども、その中でオフェンスを犯したことがあったら許してください。 But we'll try to do our best more. でもっともっとベストを尽くせるようにね、頑張ります。 So I can stop now. So now we will be serving prasadam for everyone. はい、ではこれからプサーダムですね。And after prasadam, we will be going for Harinam. でプサーダムの後、今日はハリナマです。 And Vaisheshika Prabhu will come with us for some time. バイシャシャカラが一緒に来てください。 So today we will be going to Asakusa. 浅草です。 So it's nearby. All of us can go.
割と近いですからね、皆さんに来ていただきたいと思います。So today, everybody, it means we request that everybody have the prasadam quickly. だから今日はプサーダムを早く食べて、and let's go for Harinam. ハリナマに行きましょう。So that we get more time there. そしたらハリナマでもっと時間をね、取れますから。So thank you very much. So now we prepare for prasadam. Shri Chaitanya Please come take prasadam. Hare Krishna. One more special announcement. So, all of us know this book by His Grace Vashishika Prabhu. So, if anybody wants to purchase this book, please come forward and we will request Vashishika Prabhu to sign that book so that we can keep it as memory of ISKCON Papa. Thank you very much. We will take 1,000 yen for each book. So, if anybody wants, please come forward and we will request Vashishika Prabhu to sign on it. Hi Krishna, how are you? Good. So nice to see you.
Prabhu.